Šukar dive sarinenge. Aljam dži ki pauni lekcija taro serijali taro romane lekcije. Ki trinto lekcija ka kera lafi baši o medaldipe tari kultura e sedentarnikane Romengoro ko than tari anglederutni Jugoslavija. I romani kultura si ulavdi ano piro čhani, sar so si sakoja aver kultura ani lumija. Olakoro ulavdipe dikhel pe so ano lakere specifike, jali bukja save so isi samo amende. Šaj te vakerel pe so i romani kultura si lumjakiri ko disavo čhani, soske o Roma sas thaj thane panda ani sasti lumija. But vareste ačhola durutni thaj bipendžardi, thaj odolea bihajlovdi e naromenge. Sar parpalunipa taro akava, maj vareste nane si dendi lakiri molini, jali vrednost. Generalnikane o džanipa e naromengoro baši o Roma si but kišlo, jali slabo. Sem disave bare džanlutne save so keren buti rodlaripaja tari romani kultura, lilvarnipe, jali književnost, thaj avera teme phanle e Romencar, o naroma buteder kotor ni na sikaven baro intereso prekal sikljoiba thaj haljoiba akale averder kulturake. Asavko dikhipe anel dži ko prejudicija, jali predrasude, diskriminacija, thaj šaj bimangipe savestar so na ikljola diso šukare. O isipa tari ksenofobija, jali bimangipe jabandžien, jali dar taro jabandžie, sine maj sikavkerdi ano nakhlo vakti, saveske so vakeren o bare paldipa, numa thaj o našalde dživdipa e Romengere, save so sas bidošale, jali nevina. I kultura isi ola piro asaripe ano buteder bukja. Isi ola asaripe ani čhib, ani historija, ano hajba, ano čhani uravipaskoro, ano kanunija, jali o zakonija, ano kustikipe, jali nasledstvo, thaj aver. Numa, kana kerel pes lafi ko amare molipa, jali vrednostija, isi amen amare terdinipa, jali stavija, čhani phandibaskoro, jali povrzibaskoro, thaj o lafi keribe komunikacija e familijencar thaj e amalencar. I kultura kana ka dikha si bičhinavdeste phanli bašo identiteto e dženeskoro, a o dženo bašo odova šaj te na ovel le minsalipe, jali te ovel svesno odoleske. Thaj bašo akava e manuša but vareste našti te haljoven i kultura savi so si averder olendar, jali so si poinakvo olendar, so šaj te anel ani dar, sar thaj dikhindor e averen sar daramkerin, jali zakana. Prekal odova so i kultura dikhel pes sar sasto čhani dživdipnaskoro, voj ano late isi ola buvljakerdo spektro taro dimenzija savende kerel pes lafi bašo sasto dživdipaskoro persipe, jali iskustvo. Valjani te haljova so ki sakoja jekh amerikani khedin isi ola pire kulturnikane ulavipa, jali vasno ulavde bukja, save so našti maškar peste te keren pes komparacija, jali te sporedinen pes. Thaj odoleske i kultura jekhe khedinakiri našti te ovel ola struktura taro molipa, jali vrednostija e kulturaja tari aver khedin. I romani kultura doborkhan na čhivel pes ano klasikane teoriska šablonija, jali kalupija. O romane džene, i romani kultura prekal pire specifike na džal ano odola bukja. Numa isi ola aspiracija te čhivel pes i romani kultura avere kulturencar. Uz olakoro napendžardipa si jekh taro šerutne sebepija soske e nijamija e Romengere prekal i historija sas phagjarkerde sar minoriteti ano Evropakere thana. Te dikha bašo amenge e Romenge. E Roma si preperutne taro sel taro Indijakoro kustikipe. Odova džanaja le sarine. Numa, ola ko akanutno vakti dživdinen ani sakoja them ani lumija. E Roma dikhen pe sar transnacionalnikani etnikani khedin, bizo piri phuv. Save so ano bareder numero ikeren o statuso sar nacionalnikane minoritetija, jali nacionalnikane khedina. Prekal o molinkeripa, jali o procenke, ani lumija, ani Evropa, isi amen maškar 12 milionija Roma. O numero e Romengoro, kana kerel pes lafi bašo hramovipe, cenzuso, jali popis, nane sa akana čačutno. Soske na sakova Rom but vareste na vakerel pes so si Rom. Baši ververane daravnipa, jali napija pretpazlivostija save so kerge lenge bajripe prekal 100 beršengoro paldipa. E Roma si jekh taro selija so keren majbut tolerancija, soske niked na širdinge maripaskiri okupacija avere selenge. Maj baro kotor vakeren so e Roma nikana na heminge pes ano maripa, soske isi olen pativ bašo nazoralutnipa, savo so na mukhel mudaripa jali garazi. E Roma sikaven išaretija taro dadesthan jali tatkovina thaj emocionalnikano phandlipa baši disavo than, ulavdeste kana kera lafi bašo sedentarnikane Roma. Te dikha kola si o romane nacionalnikane simbole. E Roma nane len piri them, numa sar o avera selija, isi olen pire nacionalnikane simboloja. Gndinkerdo ko bajrako, thaj ki himna. O romano barjako isi olen trin ranga, thaj ano maškaripa isi ole lolo trkalako. Upruno kotor sikavela amenge i havaj, jali o nebo, o telno kotor sikavela amenge i phuv, thaj maškaral ano trkalako pire 16 čakrencar sikavel pes amenge i bari migracija e Romengiri tari Indija ani lumija, jali ko sveto. Kana kera lafi baši himna, i himna olakoro aranžmani kergja o srbijakoro aktivisto Žarko Jovanović, ano 1949-to berš. Thaj ano 1971-to berš, ano jekh a jekh kongreso, kana kera lafi bašo jekhto lumijakoro kongreso, si dendi thaj i romani himna, thaj ando si o 8-to aprilo te ovel maškar themutno dive e Romengoro. So lea dikhel pes sar jekh taro maj pendžarde simboloja taro romano identiteto. O anav tari romani himna si Dželem dželem, numa ola isi la thaj avera varijante, sar so si Gelem gelem, jali Opre Roma, savo so isi le translacija angle Roma. Te dikha akana savo si o kustikipe thaj i migracija e Romengiri. I migracija e Romengiri na uli taro jekhvar, na uli taro jekh puti. O autoreja vakeren so jekh migracija e Romengiri cidingja prekal ratiorik, jali zapad, taro 500 šeli berš, thaj na adarik. O sebepi si o kompleksno politikano maripaskiri thaj ekonomikane bukja, o aviba taro hunijakere semtija, jali o plemija, ko 500 thaj 600 šeli berš. Thaj Arapengere semtija, ano 7-to thaj 8-to šeli berš. Ko than tari maškarutni Azija. O autoreja vakeren so i paluni migracija e Romengiri sas taro 10-to dži ko 12-to šeli berš. Kana sas o bare lelipa taro Gazavid, jali Persijakiri muslimanikani dinastija. Ano agor taro 12-to šeli berš, e romane migracija tari ratiorik ale dži ko maripaskere thana taro Mahmud taro Gazni, Persijakiri dinastija jekh a jekh, savo so ano periodo taro 1001-to dži ko 1027-to berš, 17 droma kergja atako, jali napad ani Indija, sar thaj o Muhamed tari Gor. Gor si avdisutno Afganistan, thaj o Džingis Kan sar klide bukja so kergje e Romen te keren i migracija. O egzodus e Romengoro ovela maškaro 9-to thaj 14-to šeli berš, thaj o šerutne sebepoja bašo lengere migracija sas o maripa thaj i dar bašo lengoro ačhovipe. Te dikha akana so si odova sedentarniteti thaj nomadizmo. Buteder taro Roma, thaj odova 70 procentoja si sedentarnikane. Thaj i romani historija si sikavkerdi fareste biškipaja. Te dikha so si odova. Te dikha akana so si odova sedentarniteti thaj nomadizmo. Prekal akala paldipa thaj diskriminacija taro ekonomikane paripancar e Roma, but fareste i stanarinena pe sine, jali preselinena pe sine. Pa stereotipikane odolea dikhena olen sine sar nomadikano sel. Phanlo odolea e Roma ani Evropa thaj avdive dikhen len sar nomadija. Thaj uzal odova so čak 70 procento e Romendar dživdinel sedentarnikane. E nomadija si džene save so nane len savahtuno, jali postojano than dživdipaske, numa džan taro than ko than, ko rodiba šukareder šartija dživdipaske. Te kera averipa maškaro ekvaš nomadija save so džan salde ko disave sezone, taro čačutne nomadija save so na keren pire khera, thaj na keren buti agrikultura, jali zemjodelstvo. Numa thaj agjaar ano naklutno vakti e Roma istanarinena pe sine baši thaj o kino bikiniba, jali trgovija, soske o rodiba manušenge so bi kinen, anela len sine ko adava fareste ola te oven dromarkerde, jali te patuinen. Šaj te vakera so i romani historija si sikavkerdi fareste miškipaja, jali počesto dvižiba. Numa sar thaj ko avera selija, o sebepoja šaj te oven taro ekonomikane, naturalnikane, thaj socijalnikane sebepoja, save so isi len averipa prekal o periodo. Thaj adaleske hatikaneste, jali pogrešno si te anavkera e Romen sar nomadija, soske maj fareste ola na istanarinena pe sine prema piri volja. Ko avdisutno vakti, baro numero taro Roma isi olen sedentarnikano čhani dživdipaskoro. Kana vakera odova, gndinaja so isi olen savahtuno dživdutnipa, jali postojano živejalište, manušengere ano jekh than. Thaj isi amen buteder stabilizirime thanea Roma, nego so isi amen bizi piri adresa. Bareder kotor si savahtuneste ko thana thaj dživdinen e bareder kotorea taro dživdutne. Te dikha akana savo si o averipa ko romane grupe. Numa te dikha so si odova sedentarnikane Roma arlie, thaj te dikha so si odova ekvaš nomadija jali dromarutne. O sedentarnikane Roma jali o arlie, isi olen tiknariba, o najakhipa ano romane khedina. Džikote o ekvaš nomadi isi olen trubutnipa taro najakhipa, sar te sakova jekh dženo te džanel piro than ani romani khedin. E sedentarnikane Roma isi olen maškar peskoro athinipa, jali zavisnost, taro sa o džene tari khedin. Džikote o ekvaš nomadija isi len biathinaripa taro tikno kotor e dženendar, savendar okola athinen tari romani khedin. Ani jekhto grupa, ola si akate bašo avera džene, džikote o ekvaš nomadija nane akate bašo avera džene tari romani khedin, thaj ola si biastarde. O sedentarnikane Roma isi olen jekhipno nijami sa e dženenge tari romani khedin, džikote o ekvaš nomadija isi len zor thaj beneficie salde e šerutnenge ani khedin. O sedentarnikane Roma isi len džovaiba jali odgovornost baši sakova dženo e khedinakoro thaj pe pašeder familijake, džikote džovabi ano ekvaš nomadija baši jazija sekole dženeske si tari khedin. Ano sedentarnikane Roma, jali o arlie, isi logika me, džikote ko ekvaš nomadi isi amen logika amen. Ko arlie isi amen privatnikano dživdipa avrijal taro asaripa e romane khedinakoro, džikote ko ekvaš nomadi isi amen privatnikano dživdipe ko asaripa tari romani khedin. Thaj paluno, ano arlie isi amen individualnikane anipa ko džene tari romani khedin, džikote ko ekvaš nomadija isi amen grupna anipa tari romani khedin. Thaj ano agor, so šaj te vakera? Šaj te vakera so i kultura si but kompleksikano termino, savo so sasti definicija baši oleske našti te del pes. Numa voj phandlinalel sasto čhani dživdipaskoro ko disave socijalnikane khedina, baši sa so ka ovel sar rezultato taro manušeskoro gndipa jali keriba. Sakoja jekh kultura si definirimi disave socijalnikane khedinensar, thaj si kerdi ano kolektiviteti thaj legardi tari generacija ki generacija sikavipaja. I romani kultura pire darhija jali korenija cidel len katar i Indija. Numa thaj isi ola asaripe jali vlijanie taro avera ververane kulture, savencar so e Roma arakhle pes ko vakti e migracijakoro ano piro naklo vakti. Bizo averipa taro ververane asaripa, o šerutno kotor, jali o jadro, ačhilo, garavkerdo, jali sočuvimo. Ko sa akava i romani kultura ano maškaripa čhivel e dživdipaskere molipa sar so si: bahtalipa, mangipa, tromalipa, jali sloboda, phanlipa baši familija, jali povrzanost e familijaja, thaj aver. Odova so e Romen averkerel len taro avera selija si o fakto so o materijalnikane bukja nane olenge majvasno ili, jali najvažno buti ano dživdipa. So kerel olen minsale, jali svesna, prema patjivipe i natura, jali te počitinel pes i priroda. A olengoro nivelo tari tolerancija kerela o maškar peskere averipa ko avera manuša. O sedentarnikane Roma ko thana tari anglederutni Jugoslavija, sar so si Slovenija, Hrvatska, Bosna, Srbija, Crna Gora, Kosovo thaj utarigutni, jali utarali Makedonija, sa vakteste si phanle baši piro than kote so dživdinena, sar averipaske taro ekvaš nomadija, save so nane agjaar. Thaj e manušenge, e Romenge tari anglederutni Jugoslavija, olengiri kultura isi ola barabutne elementoja, soske ano vakti kana sine i Jugoslavija, ola ulavkeren sine jekh ka jekh dživdipa okole lokalnikane khedinencar. Thaj ano adava čhani i barabutni kultura, ano odova than lundjareste kerel sine bajripe ko pripilimo, jali slično čhani, jali način. Sar maj bare medaldipa, jali odlike ani kultura taro sedentarnikane Roma, si i čhib, i religija, adetoja thaj pakjavipa. I romani čhib si maj ikalkerdi sa ikerli taro kulturnikano identiteto. A o sedentarnikane Roma ano akala thana keren lafi e balkanikane dijalektoncar, save so sas olen bajripe ko asaripa e lokalnikane lafikeribancar. Thaj ola ačhile paše ano standardikano romano lafikeribe. Pakjava so sikliljam taro akala lekcije buteder amenge thaj so ka lundjara te sikava e na Romenda thaj baši amenge te džanen buteder. Dži ko aver lekcije, dži dikhibe.